Livet e vijen amañ vez gwelet un tamm mod d'ober quoi, vije sklapet penaos liv, pe neuze vije livet penn-a-benn ha panelloù. Hag evel just e peket tout, ba, oa ket bet plijet d'an dud quoi. Digemer mat ba 13 minut in Breizh aze, o bern trouz a zo, ka amañ hom kichen an hent-pras etre Kemper ha Kemperle. Hag an dra nevez zo da welet aze, panelloù, galleg, brezhoneg, bet staliet gant ar Stad. Biskoazh kemend-all, derc'hel a ra an otoioù da rual pa oa bet lâret din aze oa dañjerus an dra-se, koust ar re ger ha kement tra zo tout. Neuze, pell-pell zo e roulen ar Vretoned gant brezhoneg war vord an henchoù in Breizh, dont d'ober ul lamm en amzer dremenet, da gompren deus plaer e teu d'ar goulenn-se, ha penaos meump gouniet ar panelloù brezhoneg 'barzh hon bro, d'an deiz. Amañ omp ba Gwengamp, pugur in Bro-Dreger oa bet gouniet ar panelloù brezhoneg kentañ war vord an henchoù. Hag amañ 'm eus emgav gant an den eus stourmet kalz d'ar mare-se gant stourm ar brezhoneg. Hervé ar Beg zo gortoz ac'hanomp, domp da welet anezhañ diouzhtu. Pezh a felle deomp ober eo mont diwar skouer Kembre, da lâret eo mont da livañ ar panelloù ha da lavarout e oa ni oa kablus. Lañset oa bet ar jeu e 84 ha 10 vloaz war-lerc'h pa oa bet lidet an deiz-ha-bloaz e 94, d'ar poent-se dija oa bet gounezet tachenn memes tra e Aochou an Arvor hag e hag e penaos e Penn-ar-Bed dreist-holl. Amañ omp e kreiz Bro-Dreger, eo, deuet omp da welet Fañch Peru, unan deus maerioù ar vro en deus joajet lakaat panelloù brezhonek evit ar wech kentañ tout en e barrouz er bloavezhioù 80 amañ ba Konforbered. Ha mont vont da c'houl gantañ perak oa important ha peseurt mod neus gwraet an dra-se. Domp da welet emañ. Lâret 'peus din oas komañset pa oas kuzulier. Ya, klasket reiñ un tamm lañs da brezhoneg en ti-kêr dre gomz da gentañ. Bloavezh 84 a oa bet graet da gevredigezh a-verd hag an dilennidi brezhonegerien a-benn toull mizioù an 50 bennak e glask. Maerioù, maered ha kuzulerien aze. Ya, ya, kuzulierien, ya. Ar gevredigezh a oa graet evit kas ar brezhoneg war-raok ba vuhez foran, quoi. Ha den ebet ba barrouz e vefe ba c'huzul petamant er-maez ha n'eus enebet. Neuze lâret ne oa ket kontant neuze e vije gwraet gant ar brezhoneg. Nann. Pas amañ ma n'eus ket n'eus ket bet. N'eus ket bet cheñch blev aze an dud. Ur goulenn sokial a oa petamant an dud oa kontant boped. Ya, ya, ya. Ya, ya. Pa vije kinniget dezhe peurvuiañ ba, enfin, vrezhonegerien ar re gomprene quoi. Mais peurvuiañ n'eus ket kinniget ar re all, ar re ouient tamm brezhoneg ebet da vez ket boan quoi. Mais re gomprenet nebetañ quoi. Fañch neus displeget dimp aze penaos amañ ba vro n'o devoa ket gortozet urzh ar Stad ouzh lakaat panelloù brezhonek war an dachenn. Met pezh a rimp diouzhtu eo mont da welet anezhe war vord an hent, an deiz. Ar re gentañ oa lakaet penn kentañ bloavezhioù 80. Pras zo kozh oa important justement lakaat anezhañ. Ba peogwir an dud penaos a distag evel-se quoi enfin. Aze oa an anv. Aze oa doujañ eus mod ma vez skrivet en brezhoneg ivez. Ya. Ah ya. Ya, ya. Bered Confort. Ket belezet a vont e-giz-se. Setu meur a hini zo bet zo bet harzet, zo bet koudennatet, kaset da di an archerien, garde à vue, furchet e-barzh an tier. stourm-se oa ur stourm kalet ivez peogwir zo bet ur bern tud, bon, déjà zo bet tud, zo bet harzet gant, zo bet dastumet gant ar gendarmed, tud zo bet barnet ha kourdanet. Met ben fin da gont, se zo an dra zo aet war-raok, peogwir bremañ vez gwelet muioc'h-mui a banelloù divyezhek memes tra un tamm partout. Pezh zo interesant da lâr eo gant ar re n'int stourmet evit ar brezhoneg a zo bet gouniet tre da lâret eo hep ar re-se na vije mann ebet hiziv an deiz. Nann, a-benn fin zo bet un dra bennaket, met soñj-ti zo bet meur a dra o 'n em gad ba memes amzer, ma kerez. Ba bloavezhioù pevar-ugent oa bet roet muioc'h galloudoù d'an departamantoù. Ha neuze mesk ar galloudoù-se oa ar galloudoù-se oa an hentoù. Soñj-ti hep ar stourmerien, hep an dud, hep da livañ panelloù war greiz an noz ha kement zo, hep re-se n'on ket sur vefe kement a banelloù brezhonek, a banelloù divyezhek hudu un deiz ba Breizh e zo kaezur. Vije ket bet eus stourm ar brezhoneg ha ma ne vije ket bet ouzhpenn sinadegoù a bep seurt ha goulennoù a bep seurt kement gant Kuzul Sevenadurel Breizh kozh pa oa c'hoazh kevredigezhel ar statud hag gant tout ar c'hevredigezhioù hag al labour a war an dachenn evit ar brezhoneg anat eo ne vije ket eus an traoù evel m'emaint bremañ. Gwir eo ivez eo poent mont war-raok buanoc'h, fonnusoc'h, ha setu perak e oa un nebeud tud o doa skrivet d'ar prefed o c'houlenn pelec'h oa erruet al labour-se, peogwir e oa bet prometet evit 2000 a-raok zoken, evit 2017 ur panellerezh divyezhek. Aiomp amañ ba Kemper, peogwir 'm eus un emgav gant prefed Penn-ar-Bed, an droul gantañ petra e soñj war panelloù divyezhek ba vro, ha daoust hag eo vo posupl en amzer da zont gwelet muioc'h-mui a vrezhoneg bar vieux foran. Pezh a rankan lâret da, memes tra 'm eus bet mizer o kad an emgav-se, eus piv 'meus e vo frouezhus an treo da feuze. Dom da welet mañ diouzhtu. Gortoz pell, gortoz gwell. Ar wech kentañ din bezañ digemeret bar prefeti, se ar re a gwire ne larfen ket pounner, met pompadus an tre oa, peus ket me gwelet ar pouez ur stad a vez zantet amañ. Peus mod e vim digemeret ha petra vo lâret dimp eo un war an kot, met bopet ar re penaos e... Donc e ba me bleut, ça va. Monsieur le préfet, merci de nous recevoir tout d'abord. Donc les langues minorisées, les langues minoritaires sont souvent présentées comme un danger potentiel pour l'unité de la République. Et cette année, les premiers panneaux bilingues, français et breton, ont été installés sur le bord des routes nationales. Donc qu'est-ce qui a provoqué finalement cette action de l'État ? Moi, je sais que ma mère, quand elle était gamine, avait connu cette époque, mais enfin, ça, il y a quand même prescription. Hein. Donc on a largement dépassé cela. Aujourd'hui, les langues régionales, elles sont reconnues. Et c'est vrai que l'État a accepté de passer à une étape, je dirais, nouvelle en remplaçant les panneaux, notamment en Basse-Bretagne, comme on dit, les panneaux donc, sur le réseau routier national, progressivement, au fur et à mesure de leur remplacement, donc en indiquant donc la toponymie, en fait, le nom en breton, en quelque sorte, des lieux, les indications de manière générale qui sont données par ces panneaux. Alors, est-ce que c'est une première reconnaissance officielle de la langue bretonne ? Ben, la langue bretonne, elle est reconnue officiellement. Enfin, je veux dire, nous, on la reconnaît. Le Conseil régional est très actif sur le sujet. Il y a un office de la langue bretonne, donc c'est une réalité. C'est une réalité. C'est comme l'électricité, ça existe. Bon, je pense qu'il y a derrière cela, si on réfléchit un petit peu finalement au sens que cela a, j'ai un peu réfléchi finalement quand il était question de cette interview. Bon, bien sûr, il y a l'idée de dire on va donner une indication en breton. Bon. Il y a aussi l'idée de dire le lieu où on est, voilà son nom, en quelque sorte, même si on n'a pas besoin d'avoir l'indication. Mais ça rappelle finalement le nom en breton du lieu. Et puis finalement, je dirais, c'est le principal moyen que l'on a, d'abord de savoir qu'on est en Bretagne, et le principal finalement moyen que l'on a pour accéder finalement à cette langue bretonne. En fait, dans notre environnement du quotidien, ce sont ces panneaux dans les rues, le nom des rues, c'est les indications d'entrée des villages, etc., les destinations finalement qui nous donnent en permanence cette petite musique finalement de la toponymie bretonne. Voilà. Donc quelque part, je pense que ça fait sens de ce point de vue-là. Non, non, y a pas, c'est pas un sujet polémique en fait. Ba diez e gant ar stad, peogwir pep tra zo diez gant ar stad, evit ar pezh a sell deus ar brezhoneg, deus ar yezhoù all estreget ar galleg, e Frañs dre vras, ha ben ar fin, buan-tre, an disterañ tra hag a denn d'ar brezhoneg, war forzh peseurt tachenn zo, a zeu buan da vezañ ur seurt psychodram, panelloù brezhoneg war an henchoù stad, an dra-se zo c'hoazh un dra all, a ya kalz pelloc'h peogwir e tenn da lakaat war wel, ma peus c'hoant ez eus da vat yezhoù all komzet gant war tiriad ar Republik, pelloc'h evit ar galleg, a-benn ar fin, lakaat brezhoneg aze zo enormod asanti d'un seurt dorm ofisielded ma peus c'hoant ha pa ne vefe ket embannet evel-se, met er fedoù e teufe da vezañ un dra bennak evel-se da nebeutañ war tachenn ar panellerezh aze evel-just a zo kizidik meurbet evit ar stad hag evit tud zo, kargidi zo. Ba a-benn ar fin, Ben ar fin, on da ben, quoi, peogwir bremañ zo panelloù brezhoneg un tamm pep lec'h. Sklaer oa skrivet war ar c'hendivizad neuze a oa bet zinet e 2013 etre rannvro ha stad, e oa skrivet e vije ur panellerezh divyezhek penaos war henchoù stad e departamant Penn-ar-Bed, Aochou an Arvor, Morbihan hag Il-ha-Gwilen. Skrivet du war wenn. Neuze eo ret dezho doujañ d'ar pezh a zo skrivet, ne c'hellont ket cheñch. Ha emañ ar pigoulenn, quoi. Setu peadra zo d'en em goulenn da evit peseurt gonit e gwirionez, quoi. Bremañ zo, memestra re yaouank a zo het gant ar sistem penaos diwan pe ar skolioù divyezhek betek ar vachelouriezh er brezhoneg, setu un brezhonegerien. Pen anezho a ra gant ar brezhoneg e kenetreo. Hanta, stourm ar panelloù hent oa un dra important a soñj dit he c'hoazh, met hudu un deiz e vez antet memestra zo em lak un dud partout bar vro de glewet brezhoneg. Peogwir zo nebeutoc'h-nebeutañ a dud a oar hag goze ar yezh war ar pemdez bar vuhez publik. Soñj dit zo kalz stourmoù de gast-benn, met ma tren de zigentañ e lak un dud a ra traoù en brezhoneg, a ra darvoudoù a kemeso, de lakaat ar yezh war glev, marteze muioc'h evit neuze bremañ, quoi. Ma vez klevet ar yezh gant un dud, a ouian ket brezhoneg, ba se roio c'hoant dezhe de diskiñ, hag int o oaro zo deus ar vrezhonegerien, ha sed ar ne vo ket an dra koachet, quoi. Se zo an dra dañjerus chom koachet. Ret eo, n'eo ket duchal, met ret eo va pask a daouarn de gonto brezhoneg partout, quoi.